Ithe ningu Kilekthi eno Avepudo pethal vepenge Inojeve Sümi. Alakümpe kukuphu Sümi ho ado pesü patsani. Ado kivi aki viu pesü Sümi lo kümgha tsüke Alhou je sheketsani. Sümi hoho akpüghü kümlamqo no süksü shiketoi alakümpeu lono Kilekthi bengike ado itsüke alokivi shikilvetsani oshikimthiani. Kilekthi tsa shighi shipini shani. No chighi kishepe khapa keu no, kumqolve, kakhalve puna, Sümi sasü azu cheni pipike kulenum tomla kepu kahe. Ampe shighi küthü akhachele ngo puna Nagami ghenguno ashighe kije keu atsalamku tache ngolu kemu tinashe hovai. Nongu no kakha kulu shiaye, Alhou ghi tile pulo kha Nagami ghi tile pulo khana, Sümi ghi ado kivi ithulu nani kepi nongu shou pükhikipi ani ke. Atsü shi, ata shi no, Sümi eno Nagami saphetsü lope atughushi tipau Kilekthi tsa veni. Atughushi, ino Kilekthi tsüni shiakeu ye, niu sakipheu, ino G Kaito aye, papu ye, ni pamu, akithiu gho khevi, aye, Satoina Ghami, pana, politics le iloghi keu, 1977 le ne iloghi. Nagaland Legislative Assembly le lo represent shikeu hi ghuthu akütsüniu shiani, oshikimthi, o alene ithughupuno, Sümi no, aye jeli hepuve tokulu shilve keu, aghile tolu keu, momu bechu shicho lhochuve keu, thokha kümtsü mchi shighi, aghoche akiviu pe otsüne shiani, tighenguno opelo no ghi o alene ithughuno ikhiltsü pene shiani. Ishi pano tokulu shilu keu ye, Nagaland Legislative Assembly 14 lo tokulu shilu keu NDPP ticket lino tolu eno 36 AC Satakha Satoi lono tokulu shilu kepi akhala Kilekthi veni. Hi aghoche tsa keqo nongu shikimthi aphi eno aghoche qo pesü ngo aghitsü püne ningu ashe khala aqo shi aghungu qholu nkepi ti nongu kümtsü lo phithivetsani. Akiniu shi, niu sakipheu eno nikau Jacob Zhimomi, paye, asü hejena pu, papughi ex minister shi aghina tolena. Sorry. Itehi paye, Akito village la kau shiani eno, palkhi papu Jacob Phukhakhlva. Gholono paye aqo ho jeli kutomo lo mlai ghi pani. Pano Nagaland State Legislative Politics le ilokeu, 2013, Ghaspani 1 leno ilolu. Isho kipeghi ishi he akuthu BJP ticket leno tokulu shilu no minister shiani, itehi pano pe akeu ye PHED and Corporation. Oshikimthi. Mghakeu shipeni. Akuthu shighi, ino H Tovihoto Ayemi, akithiu Hojeto Ayemi nopu, hila ajo ye pano Vilhona Ghami, itehi Thaikhile khüsüve kemi. Pano politics le ilokeu, 2004 lono DMC member shilu eno chairman shilu. Assembly politics le ilokeu 2013, Dimapur 1, elected as MLA, hi shokipeghi akuthu BJP ticket leno Dimapur 1 leno tokulu shilu ani. Itehi mlakeu ye Advisor to CM, Government of Nagaland, Tribal Affairs and Election. Oshikimthi. Shelo shighi, nikjeu eno niu sakipheu, Keto Kagas Khalu, retired IAS, papu ye niu sakipheu eno akau Kauto Khalu, Kauto no Ghami, pano akümla lono Ashe Khilkeu, Retired Secretary to Government of Nagaland. Itehi Ishokipeghi 35 AC Zunheboto lono NDPP ticket lono hi akiniu tolu ani. Pa kümla itehi Food and Civil Supplies and Consumers Affairs, Government of Nagaland tipau lo mla alakhi pelo ani. Shelo shighi ino Ikto Jimomi, pa puye Nikikau Akithiu Ghonvi Jimomi, Khekena Ghami, pano Ashe Holukeu ye Director Agriculture, Government of Nagaland lono ngolu, eno tipathu CEO Nagaland State Agri Marketing Board le CEO shiche. Politics le loghol keu, ishi hi atuku shiani, 34 Aghunato AC, NDPP ticket lono tokulu shiluno, itehi Advisor to CM, Government of Nagaland, Land Resources Development pe ani. Sümi no hukuthu shi itehi khisa shipe ngo akeu, Nagami gholo Inoli Hekani Jakhalu, li ye Nihoi Jakhalu, Colonel Retired. Panongu, eno apunugha ye Sürümi, itehi pano xüve keu ye, ni thiküzü Alezo Kense, Tophemami pakilo xülu. Pano lino mlaighi keu ye, Youth Net ipi kugha chekeu pano huthu phelu. Pa ye Delhi High Court lo advocate eno Supreme Court lo ghi advocate shiche. Kemu Dimapur 3 mi no pulo keu vechewo no pa kusawo no akishele 14 Nagaland Legislative Assembly lono tokulu shiluno, itehi Advisor to CM, Industries and Commerce pe ani. Li pelo no ghi, alaghi tho khalo, kuthu Alhou no kümgha tsü keno tipau phuithai shipüno, akhoto shi nono inahu kishi lhothemi kimiye ghi keno, lhothemi qo saphe tsüpeni, eno ikhilu tsüpeni shiani. Sümi qo no, itehi alaghi kutomo lo kumo keu laghi le love ani kemu, lino lo kümsüsü pano pa ye akhoto no skill development le ye, lhothemi qo kha khelu kepu ani tina khüshi kümtsü lu kepu ani ke tighenguno, o pelo no ghi alo kümsüsü tsüpeni ke okhinju ani. Itaghi, shelo shighi Doctor Sükhato Wotsa, pa puye Akhevi Wotsa, aghami no Kitami, itehi Faith Hospital Dimapur lo akeu ye pa wu, gholono pano akümla Ashe Holukeu ye Principal Director Health and Family Welfare, ishi 14 Pughoboto AC, 13 Pughoboto AC lono tokulu shilu, Lok Janaki Shakti Party, tipau lono tokulu shilu kepu nongu lo akile kisülu ani. Shelo shighi, ino S Toiho Yapto, akithiu Shahokheno pu Phuyaniu, pa ye itehi Phuyaniu le akau ghi shiani. Eno, aqo aho jeli kutomo lo chosü mlaighi, akhoto shi pa ye ovekeu lo NDPP General Secretary 2017 le shilu, itehi NDPP party, sorry, NCP party spokesman ghi shilu ani, kiküsü huthu phekemi NDPP party lo tighi shilu pani, eno ishi 14 Nagaland Legislative Assembly lo 33 Suruhoto AC lono NCP ticket lono tolu kepi pa pesü kile kithilu ani. Nongu kümtsü shikimthi, nongu aleno kuthlaki puthopüno ningu aghungu kholu ne. Besides this, we want to make a special acknowledgement to our two district officers for their outstanding contribution and achievement, particularly for having this election very efficiently and without any untoward incident, for which I would like to request Shri Rahul Bandas Mali, IAS, DC Zunheboto, to kindly stand on your feet and receive our token of love and appreciation. Shri Vishal Chauhan, IPS, SP Zunheboto. Itaghi akhoto shi akpüghütho kükümtsü ishi pekime masa keu shiva keu hu, ino Tonoto Jimomi, son of Vikia Jimomi, Shoipuna Ghami, eno aye khana glamorous world ipi keu tipau ighono akhoto shiava. Ipuna ajuaje kivishi Sümi eno Nagami juaje kivishi tsa keu paye Mister Nagaland shilu, Mister North East shilu, Mister India shilu puno itehi, May 2022 no 26 Bangkok, Thailand lono Mister World competition leu uni shiani. Ikeu kijemi kushumi, hile igha keu qo pelo no ghi küpüta lo kümsü shitsü puno highi ajuaje kivi puno, highi industry lakhi lhova ke tighenguno Sümi lhothemi ghi phetsü penkeu, oju piyetsü, eno itaghi akuphu kivi pesü patsü penke, pa pesü collective tsani eno Sümi kighini oshobe tsani. Itehi ino chairman züqho shighi, ado adole aghoshi ado pe thamasa keu keu stage qo pelo adole penke tsani. Shekhe eno shikimthi kepesü nimpe nilo tsani. Sümi totimi hoho lo kivi petha pesü, eno toshe pesü Sümi legislators qo kümtsü sakphemi kümtsü lo tsülani. Kükami ashi aghungu lo sakphemi alayemi kümtsü akighi pesü ani. Stage no aloki vishi akighi hu kitila pesü ni sakphemi qo tsüni shiani. Ike apasü Sümi pasü no ighono ameka shi pe ithachekeu, tupe tughlo pe ithachekeu, timiqo le pechekelo pe ithachekeu tipau, achi lakhi pesü panongu tsüni shiani, panongu kihuni shiani. Ino aje phisü zana ba kimi pu, kivetsü ghi potho penke nongu khenjuani. Nikju Inoji Kaito aye, akjo nono lakhi o ala potho pen shiani. Oshikimthi. Nikju Ino and Jacob Jimomi. Oshikimthi akjo. Nikju Ino H Tovihoto Ayemi. Oshikimthi akjo. Nikju Ino K T Skhalu. Oshikimthi akjo. Nikju Ino G Ikto Jimomi. Nikjeliu Inoli Hekani Jakhalu. Osala lakhi ta lapi. Kitla ki juba. Nikju Doctor Skato A Sema. Oshikimthi akjo. Nikju Ino S Toiho Yeptho. Nongu kümtsü shikimthi. Ado petha vetsükemiqo shikimthi. Sümi hoho ye, Sümi hoho no sasü ningu ye agho tsümonkeu khakütha ye ange. Ipu ningu ado kütau ye kilimo agho kütsübo petha monengi. Ikemu ishi ye ningu ye toshe kütsü felicitation program keu ningu ye shilithina petha ange thono ado kütau ye petha mo venenge keu. Avo izaghi no sake tip vetsani.